Hrơi anai hrơi pă, tŏ tui hrơi Khua tal 29. Ta hmư̆ sa črăn. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Luka. Črăn 12, glông 48 truh pơ 53. Kâo rai djuai apui ƀơi lŏn tơnah. Kâo čang rơmang gơ̆ jă laih hmâo bruă pơñŭ kâo khŏm tŭ. Hăng kâo pơngot pơngañ tơl truh pơ gơ̆ jing giŏng. Gih mĭn kâo rai brơi rơnŭk rơnua ƀơi lŏn tơnah hă? Ƀu hmâo ôh, kâo laĭ kơ gih, samơ̆ tơlơi bưp klah kơ tơdruă mơ̆ng anai. Amăng sang hmâo rơma čô, gơñu amra bưp klah tơdruă, tlâo kơdơ̆ng glaĭ kơ dua, dua kơdơ̆ng glaĭ kơ tlâo. Gơñu amra bưp klah, ama kơdơ̆ng glaĭ kơ ană, ană kơdơ̆ng glaĭ kơ ama, amĭ kơdơ̆ng glaĭ kơ ană dra, ană dra kơdơ̆ng glaĭ kơ amĭ, tơhmua đah kơmơi kơdơ̆ng glaĭ kơ hơđŭ, hăng hơđŭ kơdơ̆ng glaĭ kơ tơhmua đah kơmơi. Anŭn yơh, ơ adơi ayŏng adơi amai kiăng khăp. Hiăp Yêsu Khua ñu laĭ: Kâo rai djuai apui ƀơi lŏn tơnah. Kâo čang rơmang gơ̆ jă laih. Anŭn jing kâo mĭn, tui kâo mĭn kâo ƀuh hiăp ñu laĭ anai. Jing amăng hrơi anai lĕ jing hrơi lơ̆m tơč rơnuč yơh. Jing Yêsu Khua ñu čang rơmang sui yơh. Hăng ñu amra rai pơgiŏng kơ bruă ama ñu. Anŭn mơ̆ng bruă ñu pơñŭ, hăng ñu khŏm rai tŭ mơ̆ yơh. Anŭn jing hiăp ñu laĭ anai ñu ƀu ƀlŏr ôh. Laih anŭn ñu laĭ tal dua dơ̆ng anai. Lơ̆m ñu rai ƀơi lŏn tơnah anai, ƀu djơ̆ rai brơi tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Samơ̆ rai bưp klah. Lơ̆m hmâo rơma čô hơpuh amăng sang, ñu pơklah hĭ, mă tlâo lui dua. Hăng ană dam pơklah hăng ama, ama kơdơ̆ng glaĭ kơ ană dam. Ană dra kơdơ̆ng glaĭ kơ hơđŭ, hơđŭ kơdơ̆ng glaĭ kơ tơhmua. Anŭn yơh jing hiăp ñu laĭ anai. Lơ̆m hrơi tơč rơnuč jing ñu rai pơtlaih. Ñu ƀu hmâo laĭ rĭm kơ čô mơnuih hăng dưi tlaih soh. Hlơi ñu lăng tui agaih hăng hơdip tui tơlơi tơpă hăng ngă tui tơlơi hiam. Lơ̆m anŭn ñu amra tŭ mă hlơi pô ngă hơdip hiam hăng tơlơi tơpă. Anŭn ñu ƀu laĭ ôh, hơpuh sang kiăng kơ mă tŭ abih. Tơdah hmâo rơma čô ñu mă brơi glaĭ abih rơma čô. Anŭn ñu lăng tui hlơi hơdip djơ̆ hăng ngă tui hăng bruă ama ñu pơtă pơtăn. Ñu ƀu phân biệt kơ ană bă ƀôdah ană dra ôh. Anŭn tui kơ ñu lăng mă hlơi pô hmư̆ hiăp Khua hăng ngă tui. Tui anŭn ñu amra pơklah. Rơma čô ñu mă tŭ tlâo. Laih anŭn ană dam ñu mă tŭ dua čô lui hĭ. Anŭn jing kâo ƀuh hiăp ñu laĭ anai. Tui kâo mĭn pran jua kâo, kâo huĭ mơ̆n kâo dŏ pơmĭn lăng. Kâo aka ƀu jing giŏng ôh, tơm bruă ñu bruă pơtăn. Samơ̆ ñu laĭ mơ̆ng anai laĭ kâo čang rơmang gơ̆ giŏng laih, jă laih. Tui kâo mĭn pran jua kâo glăk tŭ tơ anai kâo aka ƀu giŏng ôh, hiăp Khua Yang Adai aka ƀu jă ôh pran jua kâo. Laĭ dŏ hơdip hŭp hor ƀơi lŏn tơnah anai, dŏ hơdip tă tăn mơ̆n. Anŭn kâo lăng kơ tơlơi hơdip kâo ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ jĕ ataih jĕ hăng Khua. Anŭn kâo ƀuh glaĭ hiăp ñu laĭ anai kâo huĭ mơ̆n. Anŭn kâo bơni kơ Khua Yang Adai. Anŭn hiăp ñu laĭ anai brơi kâo thâo mưn hăng wơ̆t kơ ƀing ta kiăng kơ thâo ngă tui. Anŭn kâo bơni Khua tơm anŭn.